Jean Petit qui danse. Un mouton se croit toujours libre tant qu'il broute. Il avait longtemps cru que la prison était extérieure, faite de règles, de surveillance, de contraintes. En réalité, elle était également en lui, une forteresse invisible qu'il avait construite lui-même. À force de renoncer, de fléchir, de vouloir être accepté. Le véritable enfermement n'avait jamais vraiment eu de cloison. L'illusion de liberté est trompeuse, et un événement vint ébranler cette supercherie. Cette fêlure intérieure n'était pas soudaine, elle était latente, accumulée au gré des jours. Un silence s'était abattu, des regards s'étaient détournés, effaçant son existence. Comme une vague efface toute trace dans le sable. Il avait saisi qu'une frontière imperceptible séparait ceux qui osent de ceux qui plient. Et qu'il n'était pas encore prêt à franchir ce seuil. Il avait cru l'affranchissement à portée de main, une simple question de volonté. Mais ce n'était qu'une chimère, un faux tour de magie cousu sur la démesure. Tout avait été minutieusement agencé pour lui faire croire à une émancipation qu'il n'avait jamais possédée. On ne brise pas des entraves en les ignorant. Ce ne sont pas les cloisons qui retiennent, mais l'habitude de ne plus regarder au-delà. L'obéissance n'a parfois pas besoin de violence. On la maquille en jeu de dupe. On félicite l'enfant qui se plie aux règles et on mate celui qui résiste. Il avait été conditionné à se taire, car à chaque écart de conduite, une nouvelle cellule fermée à clé, un nouveau cadre rigide. Une justification habilement déguisée dans un prétexte éducatif renforcé. Il constate également que les amitiés ne sont qu'un décor de soumission déguisée. Suivre le vent, rester acceptable, ne jamais susceptibiliser autrui. On pense bâtir du roc, mais ce n'est qu'un amas de cendres disparates. Parfois, même une liaison naît par malchance, sous l'égide d'un compagnon d'infortune. L'important est de savourer ce jeu de dupes, qui dure plus ou moins longtemps, selon les tendances crasseuses.
Un sourire un jour, une morsure le lendemain. Des reflets polis sur de verre opaque, des fourroies gorgées d'orgueil derrière une importance vaine. Il avait voulu laisser croire à ses balivernes. Avant de comprendre que tout ceci n'était qu'un théâtre où chacun jouait un rôle digne d'une commedia dell'arte. Où l'on se servait de lui comme d'une carafe d'eau avec une anse cassée. Un soir, devant son miroir, il sentit quelque chose vomir en lui. Son reflet lui parut étranger, comme une façade immobile qu'il portait depuis trop longtemps. Et si tout ça n'était qu'un décor? L'idée s'insinua en lui, troublante, presque effrayante. Quelque chose venait de se briser. Cette noirceur pesait sur lui comme une barrière impénétrable. Pourtant, une brèche s'ouvrit en lui. Un mouvement infime, un glissement du pied à peine perceptible. Comme un frisson qui remonte le long de l'échine. Son souffle s'accéléra. Une force invisible l'écrasait comme si les cloisons exhalaient un souffle tiède, l'emprisonnant plus sûrement qu'une serrure. Malgré lui, des abandons réels d'objets et d'animaux, sauf sa chienne. Car lorsqu'on n'a plus rien, on se rattache à ce qui existe encore. La survie devient un art cruel, un engrenage qui le dépouille allègrement. Quand on a faim, on s'en fout du goût. La dépression lui avait appris à se défaire du superflu. Il savait maintenant que le plus important, quand on a tout perdu, c'est de garder son humilité et sa dignité. En tout cas, ce qu'il en reste en rayon. Il avait honni tout ce qui était matériel, puisque de toute manière, tout s'était volatilisé. Il privilégiait alors les astuces, le verbe et la subtilité, tandis qu'il observait ceux qui se pensaient plus malins, profitant de sa prétendue naïveté. Il pensait le posséder, alors qu'en réalité, c'était lui qui regardait ses ploucs baver sur sa vertu. Il était blasé et épuisé de vouloir leur damer le pion, par logique. Il le savait, tout cela serait de toute évidence vain.
l'habitude d'être entouré de ces contorsionnistes conformistes. Soudain, il avait compris une chose. Il ne voulait plus être leur paillasson. Il ne voulait plus être cet idiot utile face à l'intelligence de ces pros qui balancent des vannes de comptoir. Il ne voulait plus s'incliner sous la subtilité de ces perroquets nourris aux certitudes évidentes et suffisantes. Les vérités qui dérangent sont rapidement enterrées, mais parfois elles résistent. Ceux qui brident les autres sont eux-mêmes enfermés sans le savoir, dans une connaissance obsolète et façonnée dans la redondance du joueur compulsif. Mais lui ne s'effacera plus sous l'influence de ces génies de l'inutile. Conclusion, en été, un benêt se repère à son bonnet.